Фыццаг ӕмӕ 7 февралмӕ Ахуырад ӕмӕ зонады министрад республикӕйы скъолаты расидт национ зонады къуырийӕ. Уый фӕлгӕтты Мамсыраты Хадзы-Умары номыл Цхинвалы фӕндзӕм астӕуккаг скъолайы къуырийы дӕргъы уагъд цыдысты ирон зонадыл баст мадзӕлттӕ, гом уроктӕ, презентацитӕ ӕмӕ ӕндӕртӕ. У нас в начальной школе проводились открытые занятия, открытые классные часы. Дети очень сильно заинтересовались, особенно вот эти маленькие. Я была на нескольких из них. И показывали опыты, им было очень интересно. Астӕуккаг кълӕсты ахуыргӕнинӕгтӕ та бацӕттӕ кодтой къулы газеттӕ. Скъоладзаутӕ равзӕрстой ахӕм зындгонд ирон ахуыргӕндты, куыд Уанеты Захар, Абайты Уасо, Джусойты Нафи, Дзаттиаты Руслан, Остъаты Джульетӕ, Гӕбӕраты Никъала, Гаглойты Юри, Тъехты Баграт, Къусраты Анатоли, Гӕбӕраты Барис ӕмӕ Тасойты Ботаз. Национ зонады къуырийы фӕстаг бон та ирон ахуыргӕндты тыххӕй сӕ докладтӕ бакастысты рауагъдон кълӕсты ахуыргӕнинӕгтӕ. Учился Руслан Георгиевич в Гвардейской второй школе. Дальше учеба была в Сталинирском художественном училище. Ахуыргӕнинӕгтӕ ма равдыстой сӕ куыстыты презентацитӕ. Бацӕттӕ кӕнынмӕ сӕм фӕкастысты ахуыргӕнджытӕ. Къуырийы дӕргъы ма скъоладзаутӕн экскурситӕ сарӕзтой музейтӕм. Скъолайы разамынад куыд банысан кодта, уымӕ гӕсгӕ ахуыргӕнинӕгтӕ зонады къуырийы райстой активон хайад. Тыбылты Эльвира, Гасситы Арсен, Куымӕридтаты Фатимӕ, информацион рауагъд «Абон».